Cześć! Dziś pokażę Ci, jak przenieść pliki z DJI MIC 3 na komputer. A w tym celu musisz wiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby otworzyć pudełko, musimy tutaj przytrzymać, a w środku znajdziemy dwa mikrofony i nasz odbiornik. Aby przenieść pliki, najpierw musimy wiedzieć, że trzeba to zrobić za pomocą kabla USB-C, ale nie podłączamy go bezpośrednio do odbiornika, tylko zamykamy nasze pudełko i, jak widzimy tutaj z tyłu, podłączamy kabel USB-C bezpośrednio do pudełka. Teraz możemy otworzyć nasze urządzenie i zobaczyć, że pojawiają się nasze mikrofony. Wchodzimy do folderu i tutaj możemy zobaczyć wszystkie nagrania audio, które mamy zapisane na mikrofonach. Teraz druga opcja jest taka, że jeśli kupiłeś tylko mikrofon, pamiętaj, że ten mikrofon ma swój adapter, dzięki któremu można przejść z tych magnetycznych na USB-C i odbywa się to w ten sam sposób.